Puithiam hnaṭuannak a tumpi 14. Pharnat a dam tikih thawinak. Mi suanthei pharnat ihsin a dammi mi pakhat thawinak hrangah Bawipa in hi daan pawl cu Moses hnenah a pek. Pharnat neipa a dam ih mithiangfai a si ti ih a ti ni ah amah cu puithiam hnenah an fehpi pei ih, puithiam in khualeng ah a fehpi pei ih a zoh pei. A pharnat a dam ngaingai asile puithiam in raitluang vate pahnih, sidai zarthing le puansen le hisop kung a hnge tete thawn rak keng dingah thu a pek pei. Cun vate pakhat cu tidai thianfai rehnak khuahriang tlunah that dingin puithiam in thu a pek pei. Cule puithiam in a dang vate pakhat cu a lak pei ih that ciami vate ih thisen sungah sidai zarthing, puansen le hisop kung thawn a nim pei. Cun vate pakhat cu tidai thiangfai rehnak khuahriang tlunah that dingin puithiam in thu a pek pei. Cule puithiam in a dang vate pakhat cu a lak pei ih that ciami vate ih thisen sungah sidar zanthing, puansen le hisop kung thawn a nim pei. Cun mipa in a hnipuan a sawp thluh pei, a sam a met thluh pei ih ti a kholh aw pei. Cuticun mithiangfai a si ding. Khuasungah a lut pei, asinain a inn lengah ni sarih sung cu a um pei. Ni sarihnak ah a lu a met sal pei. A khahmul, a mithmul le a taksa par ih hmul hmuahhmuah a met thluh pei. A hnipuan a sawp pei ih ti a kholh aw pei. Cuticun mithiangfai a si pei. A ni sarihnak ah kum khat a timi raitluang tuucang pahnih le tuucang pakhat a rak keng pei ih oliv siti thawn rawimi sangvut rel khat le oliv siti kuang khat tla a rak keng pei. Cupa le a kengmi pawl cu puithiam in thukam rehnak puanthlam ah a fehpi pei. Cule puithiam in tuucang pakhat cu a lak pei ih oliv siti kuang khat thawn mawhnak thawinak ah a pek pei. Himi pawl cu Bawipa hnenah puithiam hrangih a hleice pekmi laksawng an si. Sualtlah thawinak hrang le mei-ur thawinak hrangih ṭilva an thatnak hmunah a cuih tuucang cu puithiam in a that pei. Himi cu a tuah tengteng dingmi a si, ziangahtile mawhnak thawinak cu sualthlah thawinak bangtuk in puithiam ih covo a si ih a thianghlim zetmi a si. Puithiam in tuucang thisen hrekkhat cu a lak pei ih thiangfaiter dingmi pa ih vorhlam hnar ah le a vorhlam kutzimpi le a vorhlam kezungpi ah a hnih pei. Cun puithiam in oliv siti hrekkhat cu a lak pei ih amah ih kehlam zaphang sungah a thlek pei. A cuih ih siti sungah a vorhlam mehtawk kutzung a nim pei ih Bawipa ih mithmuh ah voi sarih tiang a thlek pei. A kut zaphang sungih a ummi siti hrekkhat le tuucang ih thisen hrekkhat a lak pei ih thiangfaiter dingmi pa ih vorhlam hnar ah le a vorhlam kutzimpi le a vorhlam kezimpi ah a hnih pei. A kut zaphak sungih a tan hrihmi siti cu cupa ih lu ah a hnih thluh pei. Cuticun thianfaiternak cu puithiam in a tuah pei. Cule puithiam in sualthlah thawinak cu a pek pei ih thianfainak a tuah pei. Cuih hnuah mei-ur thawinak hrangih ṭilva cu a that pei ih biakṭheng ah thawinak a pek pei. Thlairawi thawinak tla a tuah pei. Cuticun puithiam in thianfainak a tuah pei ih cupa cu mithiangfai ah a cang pei. Cupa cu a farah ih zianghman a lei thei lo a si ahcun a thiangfainak hrangah tuucang pakhat lawng a keng pei ih mawhnak thawinak ah a pek pei. Himi cu Bawipa hnenah a hleice ih pekmi a si. Oliv siti thawn rawimi sangvut tla reltan lawng thlairawl thawinak hrangah a keng pei ih Olive siti khuat khat a keng fawn pei. Thuro pahnih asilole laileng pahnih a keng fawn pei ih pakhat cu sualthlah thawinak ah le a dang pakhat cu mei-ur thawinak hrangah a si pei. Himi pawl cu a thiangfainak ni riat ni ah puanthlam ih sangka ah puithiam hnenah a pek pei. Puithiam in tuucang le Olive siti cu a lak pei ih Bawipa ih hnenah a hleice laksawng ah puithiam pawl hrangah a pek pei. Tuucang cu a that pei ih a thisen hrekkhat a lak hnuah cumi pa ih vorhlam hnar ah le a vorhlam kutzimpi le a vorhlam kezimpi ah a hnih pei. Cun puithiam in siti hrekkhat cu amah ih kehlam zaphang sungah a thlek pei ih a vorhlam mehtok kutzung in Bawipa ih mithmuh ah siti hrekkhat cu vei sarih tiang a thlek pei. Tuucang thisen a hnihnak a vorhlam hnar ah le a vorhlam kutzungpi le a vorhlam kezungpi ah siti cu a hnih pei. A zaphak sungih a tang hrihmi siti cu cupa ih lu ah a hnih thluh pei. Cuticun thiangfainak cu a tuah pei. Cun thuro pakhat asilole laileng pakhat cu sualthlah thawinak ah a pek pei ih a dang pakhat cu mei-ur thawinak ah thlairawi thawinak thawn a pek pei. Cuticun puithiam in thianfainak cu a tuah pei. Himi cu misuangthei pharnat a neih ih midang bangin thawinak a tuah thei lomi pawl hrangah pekmi daan a si. Innmawr. Bawipa in Moses le Aaron hnenah Kanaan ram Israel mi pawl co ding ih a pek dingmi ram ih an lut tikah an inn sungah mawr a um ih cuih mawr cu a zai vivo asile a hnuailam ih daan pawl hi an thlun ding ih a pekmi an si. Mi pakhat in a inn a mawr ti a hmuh tikah puithiam hnenah a feh pei ih a sim pei. Cutikah inn zoh ding ih a va feh hlanah puithiam in inn sungih a ummi thilri hmuahhmuah cu thilri thiangfai lo rel an si lonak dingah thawn thluh dingin thu a pek pei. Cuih hnuah a va feh pei ih inn mawr cu a va zoh pei. A mawr pianzia cu a ṭangphawh nawn asilole a sen nawn in a ṭial ih phar tla a ei a si ahcun cuih inn cu a tan pei ih ni sarih sung tawh a khar pei. A ni sarihnak ah inn cu a va zoh sal pei. A mawr zai asile a mawr umnak lungto pawl cu lak tahrat ih khuapi leng hmun thiangfai lo ih va hlon dingin thu a pek pei. Cuih hnuah phar a sunglam hmuahhmuah cu ziat thluh dingah le phar mahnak tlak pawl cu lak thluh ih khuapi leng ih hmun thiangfai lo ah hlon dingin a fial hai pei. Cun an lak ih an hlonmi lungto ai ah a dang lungto pawl an hmang pei ih phar cu a thar in tlak an mat sal pei. Lungto pawl an hlon ih a phar pawl an ziat ih an mat sal thluh hnuah a inn cu a mawr thotho a si ahcun puithiam in a va zoh sal pei. A mawr a rak zai ngaingai a si ahcun cuih inn cu inn thiangfai lo a si. Cuih inn cu bal ding a si ih a lungto pawl, zanthing pawl le a matmi tlak pawl hmuahhmuah cu an phur pei ih khuapi leng hmun thiangfai lo ah an hlon pei. Hi inn tawh an kalh sungah a sungih a luttu cu cuih sun zanlam tiang mithiangfai lo a si pei. Hi inn sungah a itmi le rawl a eimi cun an hnipuan an sawpfai thluh pei. Puithiam a ra ih a zoh tikah inn phar pawl an mat sal hnuah a mawrmi a suak sal nawn lo a si ahcun a mawr cu a reh zo a si ruangah puithiam in cuih inn cu inn thiangfai a si, tiah a ti pei. Inn thiangfaiternak ah puithiam in vate pahnih, sidai zarthing, paṭhi sen le hisop kuang pakhat a keng pei. Vate pakhat cu tidai thiangfai rethnak ih tuahmi khukriang tlun ah a that pei. Cule sidai zarthing, hisop kuang, pathri sen le vate nung cu a lak pei ih a thatmi vate ih thisen sungah le tidai thiangfai retmi sungah cun a nim pei. Cuih hnuah inn cu voi sarih tiang a tlet pei. Cuticun vate thisen, tidai thiangfai, vate nung, sidai zarthing, hisop kuang le pathri sen pawl in inn cu a thiangfaiter ding. Cule vate nung cu khuapi lengah hramlak ah a thlah pei. Cubangtuk in thiangfaiternak cu inn hrangah a tuah pei ih inn thiangfai ah a cang ding. Himi pawl cu mi suanthei pharnat, hnipuan siseh, inn siseh, a mawrmi hma, khuaihli asilole hmasia pawl a thiangfai le thiangfai lo tiih langternak ah pekmi daan pawl an si. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 14.